Kwezi wananya watukufu, mdjihundrao harumwa ulimengu kamili, kheri na amani ya mdjombushirano pvanu mlio. Mtsido shangaya, kamwe natsikaza le gora la Poutine, au kanga pvo baridi hunu. Watukufu, ntsoka udja ni sherehi mbapvi ntiti, ha upvosha marahaba, ntsi zindji zilio harumwa le bara la Afrika, be shika tsi zindji sha mbe tsi ngizo ndraru, ntsi pvoko zireponde harumwa ula ufujari na zila twabiya mbi zilo na ne ntsi ya Tunisie, ne nde madhwamana wahe ntsi ya Tunisie, hauka madhwamana wao ngwawakilio ma Tunisiens en général, hawontsi pia. Apvo eka ma Tunisiens zinu ngizo zika watukia, apvo wadjodjuha wasoma pvareni, hau mdjimlifu hao, ili waremeze ndrongoo izo. Epvo nge apvo tsina udjuwa hamba ukaya, ani ma Tunisiens kwatsi ma coupables, kwatsi ma complices, harumwa ze twabiya mbi no ufujari, ani na zila criminalité, na zila crime wazifanyao harumwa wananyasi, wala harumwa ani le bara la Afrika dzidu, haukaya Tunisie ngiyo harumwa Afrika. Ntsi pvoko ngamwipvosho marahaba notamment nde Guinée, ne nde madhwamana wahe Guinée, ya ukaya leo wasubuti, wadorenga ha mdzima ha mdzima, ema ressortissants, pvoko wapvuha harumwa entsi ya Tunisie, wawarenge, hawaonesa, hau quelque part, hauwapva sheo, hauwa humilier ili wawapvehe harumwa zintsi zahao, waredjei, haukaya pvanu sheo, sheo, shinu shuka ndo halo harumwa plateau mdru yenikiwa, sha mdru shirenga, yani mdru shirenga, hahonesa ukaya, izo udjo ufanya, eka kutsuzifanya ha mastehi, kutsuzifanya ha uria, utsidiwa tsaka ngapvo wana wahe ntsi yahaho, pvoko ngwadjihundrao, harumwa ze ntsanantsa za ulimengu, wahe Afrika, epvo nge yapvo ngwadjo urendwa ze ndrongoo zinu izo, haukaya izo udjwa ufanya, izo sudjo ufanyia, o wandru wapvuha harumwa ze ntsi zahanyu. Epvo nge yapvo, ngamdjo pvoshea ye madhwamana wahe ntsi ya Mali, entsi ya Guinée, surtout le ntsi ya Guinée, niwapvoshe marahaba, hauka ezo wafanya, izo ndrongoo nyi tukufu nyi djamalifu, haukaya, watrende wapvehe avion, yende yirenge o wana wahe ntsi ya Guinée, wakaudjihundra iho Tunisie, wapvehe avion yende warenge, hawontsi pia hauwaredjeza harumwa entsi yahao. Donc, ardi tsena, waundjilia, hautsaha, haurema ze mfiya, waone heni mressortissant, heni mwanantsi wahe ntsi ya Tunisie, udjo djihundra Guinée, yapvehwa ka mkate, ohao, haukaya ezo wafanyao, izo ndrongoo za kifujari, za kimadharau. Epvo nge yapvo tsidjo ratsidjibiwa. Sha wala wambao nde Union Africaine, notamment nde président wahayo, hau nde secrétaire wahayo, pvoke président wahayo halawa harumwa Komori. Donc, iko lazimu pvake message yadjoka fort na sanction za konesa ukaya emnantsi wa Tunisie, pvoko harumwa etarehi, wa ma Tunisiens, wala tsi wandru pvoko wazalwa harumwa omwalo aswili wahe Tunisie, wala tsi wandru wazalwa mwe Afrika, sha wala wandru wadja ha ufujari, na crime, na udhulumifu, wadja watowa wala wandru wadu wakauyenshi harumwa Magrebu yambwao nde Magrebu kamili, no Tunisie, Egypte, Maroc, na zintsi zao zontsi pia reka Mauritanie, na zintsi zadunga pvo pia na Soudan. Donc, epvo nge yapvo, ikaya wandru ngwandzo wade wadodjusa madjini na mazetwani yasa yalala harumwa wakati wapvira. Donc, idjo ko lazimu kaya, emadhwamana Tunisie warenge ze responsabilités zao. Sha, randzi ye président wahao nde yatowa ndrongoo djizo, epvo ngapvo mi ngamdjo pvosha marahaba ze gouvernement hambapvi hambapvi zifanyihao harumwa le bara la Afrika makati yanu, no nde ntsi ya Mali, pvoko, ani, yala wala wakazi wahe ntsi ya Mali, wahimiliye madhwamana wahao, hauwashangiriya, hauwatrina shiuno, iyo nde maana pvoko embeberu, katsushinda, yende hawasankada, tsi bahi tsena. Emadhwamana wao, warudi tsena warenge ze hadhari zahao, watsahe ndru shambwao superpuissance, ntsi djo kanya, ntsi djo kana nao, neze nvuu, na ula usubuti wa uhifadhwi emadhwamana kwa ketsu tosha ukaya harumwa ntsi ya Makomori au Mali, pvake wana wadjo kana usubuti, wambo ngarandzao ukombozi, ngarandzao, ani ula uhuria wa kweli wa ntsi yahatru, no ndo ushinda rirenge ntsi yahatru, ridécide izo randzo rifanye. Nono, hawasi, hawasi, pvatsina ukaya pvake ingérence, ngasina, ani zila furswa ya utsungua ema partenaire wahatru, djuka pvadzima sina uri hadisi, ngasina ruhusa, sha risi ndo dja rempozewa, rambiwe izo lazimu rifanye, no impozewa mapesa, no impozewa politique. Epvo nge yapvo, mibihanyo yo djiriyo harumwa le bara la Afrika, ha urejeter ila siasa yahe ila sirikali ya Farantsa, sirikali pvoko yo nyifujari, sirikali pvoko yo nyidhulumifu, ngaridjuwao randzi pvala hata pvanu. Epvo nge yapvo ngelazimu wo wana wa Komori wabuwe matso wadjo angaliye zidjiriyo harumwa le bara la Afrika, na udjiinformer, na hudjicultiver harumwa itarehi, ha udjuwe itarehi yahao. Nini mana ndjo ufanya appel ya pvanu, ya upara wala wambao le maswalihistes, wandru pvoko wo ushangiriya wakahandza ila politique ya Ali Swalihi, na mwafanyo appel ya uwambiye ukana multiplier, mtsilemewe. Hahonesa, ani ila vision, ula upvenuzi wa matso wakana Ali Swalihi, ne siasa mshindzi yakana Ali Swalihi, na zila mahaba yakana Ali Swalihi harumwa entsi yahe, ngelazimu wala maswalihistes, wala wandru waka wamyenshi, waka udjuwa ila siasa mshindzi yahe Komori. Hauka wana wa Komori wendji kwatsu idjuwa. Sho wana wa Komori wendji wabaki ngo udjuma tso djuwa izo emagambe no wadhulumifu wendese ntsi inu, entsi yahatru, ani yo nde watsungo hidjuwa bahi, hata yo apvo kwatsu idjuwa. Donc, yo nde mana ukaya, suku wa djana tsiono, latsi djana, leze ntsu zapvira tsiono pvoko mwana Manono, handra haka ufanywa critiques zindji, eze critiques izo, bon, quelque part, zo ka bien fondé. Sha mba ndrongo pvoko ngamdjo pva Nono haki, uka Nono hamba ukaya ndrongo mwene ze ndrongo pvoko ngazangamizao entsi yahatru, hangangamizao ndrondrondro entsi yahatru, ndo widzi. Emba pvi iyo ngamdjo mba haki ya uka widzi, ruka ndo widzi wahe ziunga, ruka ndo widzi ulo malahoni, ruka ndo widzi ulo harumwa ze ndrongo zontsi piya hata harumwa edaula, uwo ndo wangamiza entsi yahatru. Emba pvi iyo, harumwa epvo iyo ngamdjo mba haki. Apvo pvasa ngarudjo djipoze question kaya, e widzi yo udjadje, ngodjao dje. Apvo djao ha manque ya malezi, hau mavutwa ma mwindji, na ila ambao, ani nde malezi en général, apvo wandru wadjo kantsi, ani wandru watsantsa uwa hena mna lazimu, wandru wadjuwa ila fléau malaya laya, ili wandru wadjo shinda hambapvi hambapvi, wandru wadjo hundra yala malalao, hau le dalao, la ushinda ndo waoneze ndrongo izo. Donc, nele dalo kuu, la uonaneze ndrongo widzi uwo, ngandzo malezi. Ngandzo umakinifu wa maesha. Ngandzo wanadamu wabulwe zitswa, warambuwe, wadjuwe ndrongo zindji. Ngelazimu wanikwa, ani wanikwa twamaya. Ngelazimu wanikwa twamaya ya hazi. Hauka uka ngaronao ukaya, o wana hatru ngwao wedzi. O wana hatru ngwadjuho wetawa pvontsi dju. Ngwadjuha wenda weza mo baharini. Hau wenda we maltraitewa harimwa ntsi zindru djine, ndapvo ka ze ntsi zahatru, emadhwamana wa siasa wa ze ntsi zahatru, randzi pvala hata udja pvanu, ani wa échoué, wa échoué ila siasa mshindzi hao, hauka kwadjashinda waniko wana wahe ntsi twamaya, na umakinifu wa maesha, na uzalendo, za uhwandza entsi ili wabaki, wahifadhwi entsi. Yo nde mana uka, eka ngapvo wandru pvoko ngelazimuo wakentsi wa remettre en cause, ndo wandru pvoko iko lazimu wadje na twamaya, na umakinifu wa maesha, na uzalendo pvontsi dju, watsuhudja, yatsongezo kato wana, wababaiha, wasunguha machololo, wasunguha wedzi, ngwendo wende wefo baharini, ngwenda wende wehiba, ngwenda wende wefanya ndrongo za sudunga ndzia, haukaya o mavutwa mangu wa mwindji. Yo nde mana uka ngelazimu wandru wakentsi ya mandizo, na ziwo nambwe ka ngambonono haki harumwa e point iyo. Ngambonono haki harumwa e point ya ho widzi. Apvo apvasa mana namwambie nuka ngarudjo kantsi, wandru watsantsa uwa, wandru wangaliya, wandru wadjuwa uka o widzi unu ulanda. E sababu inu ya hindri. Apvo apvasa, yo nde mana kapvo ka débat. Ze débat izo ka social. Il faut pas être sociologue, il faut pas être philosophe. Izo débat kwa wandru zimene, hambapvi hambapvi, wandru wado tsantsa uwa, haubuwa wakaze matso, haubuwe madhwamana matso, warantsi unyamiza shetswa ze magondzi, wado hafilihana na intérêt wahao, ne mna pouvoir wa ndrabo wahao, haukaya ko shadja sodjo lawa, sha, ili hambapvi hambapvi wabuhe matso wadjuwe ya uka dunia nge badilihao, ne Afrika hosoni ho ngedjo ukana poids sur le plan international, kena ukubali ya uka ritsodja ridopvondewa, rempozwa mapesa no mpozwa politique, nge lazimu wo richoisisse ma partenaires wahatru, nge lazimu wo rikentsi pvadzima, randzane, risomesane uwatwaniya, ridjuwe ntsi yahatru ripvame, randzane, riyandze, hambapvi hambapvi ilo djutsunza raswili. Hauka kamna tsi mndru, hauka pvanu ze ntsi pvo kamwe Maghreb, ngwaroneyao, wafanye zo wandzao, yo ngedja hwa zile waonao, yo ka sudjonea, suoneo wana hatru, si wavuriza, si wangamize maesha hao, si wangamize muluku hao, si warende suhiru, si wavuriza, si wafunga, si warankode, si wawawafu, epvo nge apvo mtsidjo shangaya, eka ntsi zindru djine, ngwarenda wana hatru, marensi, we wauwa, we warenda zindru suhiru, izo waziono hezo rizifanyao, hauka wadjoke madhwamana wa siasa, ya heze ntsi zahatru, wo kwawandza ze ntsi zahatru, wo kwawandzo wana, wo kwawandzo meya, sha usankada wamenye. Epvo nge apvo, mtsidjo shangaya, eka mwone zo ndrongoo zo zidjiri, hauka nge lazimu ritrende, hambapvi hambapvi, randze, ripvame, ze ntsi zahatru, no wana, ne maudu, ne maesha mshindzi, ridjuwe ma partenaires rilo nao, ridjo hadisi nao, rihifadhwi ntsi yahatru, rihifadhwi zilala maadili yahe ntsi yahatru, ngo wakati ila, wanu rodjini wadjo waristehi, warandze, waripvame, eka wono mwana hatru, wao wamsitehi, hauka ngwadjo uka ngapvo wana hao, wadjihundra harumwa ze ntsi mbali na mbali, za hele bara la Afrika, wadjo urendwa, izo warendao, owana wanu djini. Yapvo ngapvo watukufu, nge lazimu wala mbode maswali hisi kwezi watukufu, opvanu mdjo ka ukaya harumwa dunia, reka Farantsa, reka Komori, nge lazimu mdjo fanya séminaire, mdjo discuter, mdjo fanya forum, hau discuter, hahonesa, hambapvi hambapvi hobwe mwana mkomori matso, yadjuwe, e siasa mshindzi, yala mahaba no murwa, wa Kanali Swalihi, nizo yakandza afanye, ili ya sauver Komori, ili ya ukazila zifanyisihao hapvasa Mali, na Guinée, na Burkina Faso, na ntsi zindji, zila Ali Swalihi hazifanya ngasina maha 15 zo tsizamba. Wadja wapvasa ngwandzo wamwimite. Epvo ngapvo ngamdjo mdjo ke ntsi yahatru yo ntiti, harumwa superficie, sha pvaka wandru ma visionnaires, wandru pvoko, harumwa Afrika kamili, upveze, sha nge lazimu wanu wori watukuze, wanu wori watukuze, ili ye tarehi yahe Afrika ne dunia, djidjo tukuze wandru wao, sha tsi kentsi, harumwa sanganati, na utsaha mabawa, na utsaha ndrongoo fulani, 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 nge lazimu pvwadoka séminaire, pvwadoka prise de conscience, pvwadoka ya réveil, idjo ka psychologique, idjo ka intellectuel, ya uhifadhwi, na utsonga na préparer wana, hau dafi, ze ntsi yahatru na hwe dafi, nge lazimu wori wasome, eza lazimu wasoma, nge lazimu wadjuwe, ezo lazimu wadjuwe, hau hwe lazimu ya lazimu sha tsi ndo djaudo, wandru wamba lahi lila la hadisi ya ndrongoo za mswalata na batani. Watukufu wa djamalifu, wo mna rappel mtiti, wa karajali, ngamdjo mbushiriani, semaine ndjema, na utukufu, na udjamalifu, na uzalendo, eka tsuko tsorongoa naye ngamdjo nuswamihi, apvo apvasa, ngamumbushironi kheri na baraka.